Thank you. Mukhethwa ri roṱhe nga mutakalo u bva kha iwe kha iwe ri vhudzisa iwe muṋe wanga ri iwe a ri muṅwe a si na maanḓa wa amba uri u vha fha maanḓa wa u ṱanziela fhano fhasi amba nga mulomo wawe a huna muthihi kana kana vha ri u ṱola dzina ḽawe ḽo vhukati havho shuma kha riṋe muṋe wanga u ḓo kona na wo fara bugu ya dzinḓivhadzo vha ḓo ḓo nga mapfura na muya wau muṋe wanga wa iwe fhedzi nga Kristo Jesu ḓo vhuya muṱavhani amen. Haleluya! Haleluya! Ri khou livhuwa zuwa ḽi vhukuma. Siyabonga kakhulu. Vhaeni vhashu vhoṱhe vho ri konḓelelaho u swika na kha ino tshumelo ya vhulimi. Siyabonga izivakashi zethu nezilele ukufika manje kule service yesibili. Amen. Vha ṱuṱuwedza uri musi muthu a tshi ḓa hafha vha tou mu zwondolola vha songo tenda u kumedza. Siyanikhuthaza ukuthi ningavumi ukulala kakhulu ngesikhathi selizwi. Ma umfundisi ama lapha kumele nimbheke ebusweni ningalali. Amen. Ri khou humbudza vhathu nyiko dza vhafunzi uri dzi khunyelele matshelo. Amen. Siyakhunjuzwa ngezipho zomfundisi ukuthi kusasa ilanga lokugcina. Amen. Na vhaḽa vhe ra ita khuwelelo ya zwiambaro kana mihwalo dzithundu dze ra ri vha ri ḓele nadzo arali vha sa thufha muthu uri dzi vheiwe ri khou humbela uri vha dzi fhe vhadikoni vha ḓo vhona uri vha ḓo dzisa gai. Siyakhunjuzwa futhi bakhulumile ukuthi bacela ukuthi sidlokisane ma unazo impahla lesibuye nazo ongakazifikisi ngale ofisini bacela ke nizinike abadikoni bazobona ukuthi ziphathe kahle. Haleluya. Amen. Service yashu ndi 2 in 1. Inkonzo le esikuyo is 2 in 1. Zwine khou amba uri musi vha tshi ḓo rabela hafha hezwi vha tshi fhedza vha khou dovha vha humela tshiduloni tshe vha vha vho dzula khatsho vha lindela tshumelo iṅwe futhi ya vhuvhili. Lokhu kusho ukuthi isevisi yokuqala mayiphela masizobuya kuzoguqa lapha mawuqeda ukukhuleka uyabuyela esitulini uhlale phansi umele isevisi yesibili. Nayo ri khou vha ṱuṱuwedza uri o no ḓo vho ima hafha phanḓa kha vha tou zwondolola vha tende u dzhia ipfi ḽiṅwe na ḽiṅwe ḽine a ḓo vha khou ḽi amba uri vha si ṱuwe vha songo fara tshithu. Bayasikhuthaza nakambe ukuthi ma umfundisi awuya kuzomala azotshumayela masibheke ebusweni sithathe konke lokhu akushoyo ukuthi singahambi singanalutho. Sevisi yashu i tevhelaho i ḓo vha nga 5:45. Inkonzo elandelayo izoba khona lapha phakathi ngo-5:45. Zwino ri khou ṱuṱuwedza vhathu uri 5:45 vha vhe vho ima tsini u itela uri vha sa tu tevhelelwa hune ḓa vha vho dzula hone. Siyakhuthazwa ukuthi ma ithi 5:45 sibuye sime lapha eduzane ukuthi bangasilandi le khatshana. Tshiṅwe tshithu tshine ra nga tshi ambedzedza ndi uri musi ri tshi bva zwi ri tshi khou ya zwiḽiwani kha ri tende u vhulunga muya wa Mudzimu. Bathi siyacelwa nakambe ukuthi masiphumela le ngaphandle sigcine umoya kaNkulunkulu singakhulumi kakhulu sikhulumele phambili kakhulu singakhulumi kakhulu sigcine umoya kaNkulunkulu. Tshino ndi tshifhinga tsha dzinḓivhadzo dza Mudzimu. Haleluya! Ezaziso. Kha ri rabelise u bvela phanḓa ivangeli. Ukuqhubeka phambili kwevangeli. Ri rabelise our overseer, our president, Vho Sinyathi na muṱa wavho. Sikhulekele umqhubi u-overseer wethu the president wethu uRev Sinyathi nomndeni wakhe. Ri si hangwe na dzibodo dzoṱhe dzine dza khou vha thusa, board of trustee u ya nga mashango o fhambananaho, Zimbabwe, Botswana, fhano na hanengei Zimbabwe. Sikhulekele board of trustees lezi ezikhona emazweni zisebenza hand in hand nomuntu kaNkulunkulu. Amen. Ri rabelise na vhafunzi vhashu vha Limpopo, vhafunzi vho Pfuni na muṱa wavho. Sikhulekele umfundisi wethu waseLimpopo, umfundisi wethu uMpfuni nomndeni wakhe. Amen. Ri si hangwe na tshanḓa tshavho vhafunzi vhashu vho Kutama na muṱa wavho. Ri ḓo vha ri navho hu si kale. Ungakhohlwa nomfundisi lo osizayo, umfundisi uMpfuni, umfundisi wethu uKutama, sizoba naye manje ntambama. Ri rabelise vhafunzi vhoṱhe, vhatshumaeli, vhadikoni, vhaimbeleli. Ri dovhe ri rabelisane riṋe vhaṋe nga tshashu. Sikhulekele abafundisi bonke nazo zonke izisebenzi ensimini kaNkulunkulu, nathi sikhulekelane, omunye akhulekele omunye. Arali hu na dziṅwe dzinḓivhadzo ri ḓo vha ḓivhadza tshifhinga tshi tsha phanḓa. Azikhona ezinye izaziso, sizosithola ngesikhathi esifanele. Okusalayo ukuthi masiphuma le nkonzo sizothola ukudla. Amen. Amen. Mbilu ya tshi bva mashangoni o fhambananaho, vhaṅwe vha tshi bva vhubvaḓuvha na vhukovhela na tshipembe na galanga seli ya malwanzhe. Mudzimu wanga, wo ri kuvhanganya roṱhe, wa ri tshimbidza, wa ri tshimbidza nga tshilidzi tshau Jesu. Na zwino roṱhe ro kuvhangana maṱoni au, ndi tshifhinga tsha ipfi ḽau. Na muḓinḓa wau a no khou ḓo ima, amba Mudzimu wanga zwe iwe wa muputela. Zwanga ri songo vhona ene, kha ri u vhone Jesu u tshi amba nga mulomo wawe. Mudzimu wanga, ipfi ḽawe ḽi ḓolise lwa u ḓolisa. Musi a tshi amba, Mudzimu wanga, ḽi dzhene dzimbiluni dzashu vhunga wo tou ri vhidza. U a ri ḓivha, u a ḓivha na hune ri si kone na u fhihamelwa hashu. Ri itele tshilidzi nga ano masiari. Ri itele tshilidzi Jesu nga tshifhinga tsha ipfi ḽau. Mudzimu wanga, ri songo bva ri si na zwe ra wana. Mudzimu wanga, ro bva nga mashango ashu nga u fhambanana, kha ri ṱuwe ro hwala. Mudzimu wanga, ro hwala zwine iwe wa funa ri tshi ita zwone vhutshiloni hashu hoṱhe. Ri ṱutshedza heyi sevisi nga nḓila yo fhisaho Jesu. Vhugala hau kha vhu tou shulutshela musi mulanda wau a tshi ima hafha. Vhona ṅwanau, u shume nga iwe muṋe. Vhalalaho vha fhole, mabofu a vhone, na zwone zwi thamuwe. Matsivhanḓevhe a pfe na mabofu a vhone. Ndi khou humbela mimaṱoni yau. Vha lemelwaho nga zwivhi u rule. U ṋee na vhukhethwa na maanḓa a Muya Mukhethwa. Mudzimu wanga, vhugala hau kha vhu shuluwe nḓuni yau zwino na lini na lini. Amen. Haleluya. Ri khou livhuwa masiari avhuḓi ane a vha masiari a phaṱhutshedzo phanḓa ha tshifhaṱuwo tsha Mudzimu. Siyabonga emini kanje, emini yesibusiso phambi koNkulunkulu. Ri khou yo vhala ipfi ḽa Mudzimu, ndi tshifhinga tsha ipfi ḽawe. Isikhathi sokufundwa kwelizwi likaNkulunkulu. Na a ri pfuke hafha Vhaheberu 13 verse 8. Leli lapha kubaHebheru, kumaHebheru 13 verse 8. Amen. Vhaheberu 13 verse 8. Yesu Kristo u ḓivha ene, ha shanduki, mulovha na ṋamusi na lini na lini. KumaHebheru 13 verse 8. UJesu Kristu nguyena izolo nanamhla, yebo naphakade. Amen. Psalema 37 verse 3. Amahubo 37 verse 3. Amen. Psalema 37 verse 3. Amahubo 37 verse 3. Fulufhedza Yehova u ite zwivhuya, ndi hone shango ḽi tshi ḓo vha hayani ha u lolana. Ḓifhelwa nga Yehova, u ḓo u ṋea zwine mbilu yau ya humbela zwone. Thudzela dzinḓila dzau kha Yehova, fulufhedze ene, u ḓo shuma. U ḓo bveledza u luga hau vhunga tshedza, mafhungo au a ḓo tsha vhunga ḓuvha. Fhumula phanḓa ha Yehova, u lindele ene. U songo ḽa mbilu tshi vhona munna ane a ita nga maano a tshi ḓiphina. Amen. Izihlabelelo 37 from verse 3. Themba kuJehova, wenza okulungileyo, hlala ezweni udle ukukholeka. Zithokozisa ngaye uJehova, uyakuthi akunike izicelelo zenhliziyo yakho. Dinga indlela yakho phezu kukaJehova, umthembe, umethembe, yena wokwenza. Uyakuthi aveze ukulunga kwakho njengokukhanya, nokwahluleka kwakho njengemini. Thula phambi kukaJehova, uhlalele yena, ungazikhathazi ngaye othukileyo endleleni yakhe. yakhe. Maye umuntu owenza amacebo. Amen. A ri fhedzisele nga Phisalema 91 verse 14. Amen. Amen. Phisalema 91 verse 14. Amahubo izihlabelelo 91 verse 14. Ndi ḓo mu tshidza ngauri o nnambatela. Ndi ḓo mu khudisa ngauri u ḓivha dzina ḽanga. Amen. Izihlabelelo 91 verse 14. Ngokuba yena wayenamathela kimi, ngakho ngimkhulula, ngimphakamise, ngokuba wayelazi igama lami. Haleluya. Ri khou livhuwa tshilidzi tsha Mudzimu kha masiari a ḓuvha heḽi. Amen. Siyabonga umusa kaNkulunkulu namhla emini. Amen. Amen. Vhaheberu 13 verse 8. Maheberu 13 verse 8. Yesu Kristo u ḓivha ene. Amen. Ha shanduki mulovha Amen. na ṋamusi Amen. na lini na lini. Amen. Amen. 13 verse 8. Yes. UJesu Kristu uyena izolo Amen. nanamhla naphakade. Amen. Ro kuvhangana hafha kha masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi. Sikuthele namhlanje emini. Ah, Munna we ra mu ḓela ndi hoyu ane ra khou mu vhala hafha. Indoda lesikuthele phambi kwayo ngiyo le esifundayo lapha eBhayibhelini. Yesu Kristo u ḓivha ene, Yesu Kristu uyena, ha shanduki. yena izolo. Amen. Amen. Hoyu a sa shanduki Yena lo angatshintshiyo. ndi ene we ra kuvhanganela ene. Yena sikuthele ngaye. A ro ngo ri ri tshi ri khou bva Mbombela ri tshi khou ḓa Tshiombo kha vhafunzi vho Kutama ro ḓela Jesu wa Nazareta. Asibuyelanga umfundisi uKutama sisuka kude eMbombela, asibuyeli umfundisi uKutama, manje sibuyela uJesu. Ri khou ḓela hoyu a sa shanduki. Sekulo angatshintshiyo. Ri khou ḓela hoyu ane a ḓo ri ṋea vhutshilo vhu sa fheli. Abantu azosinika ukuphila okuphakade. Ro bva Mbombela Sisuke eMbombela ro ḓo kuvhangana phanḓa ha tshifhaṱuwo tshawe. sizobuthana phambi kwakhe. Ro bva fhano tsini na kule Lapha eduzane ri ḓo kuvhangana tsini naye. phambi kwaye eduze naye. Jesu wa Nazareta. Jesu waseNazaretha. A huna muṅwe we ra kuvhanganela ene. Akekho esibuthanele yena. A huna tshiṅwe tshe ra ḓela tshone. Akukho esibuyele kona. Ro ḓa u ḽa hoyu munna. Yena indoda, sizodla indoda. Ane a ḓo ḽa hoyu munna Azodla le ndoda. a tsha ḓo pfa nḓala na lini na lini. Nini na nini. Amen. Ane a ḓo nwa malofha a hoyu munna Igazi. a tsha ḓo pfa ḓora na lini na lini. Amen. Nini na nini. Ḓora ḽa vhuvhi ḽi ḓo fhela. Ukoma kwezolo kuzophela. Nḓala ya vhuvhi i ḓo fhela. Ezolo izophela. Vhanna vha vhuvhini, Amadoda asezolweni. vhafumakadzi vha vhuvhini, Asezolweni. vhaṱhannga vha vhuvhini, Asezolweni. vhasidzana vha vhuvhini, nga Asezolweni. nṱhani ha uri a vho ngo ḽa Jesu. Jesu waseNazaretha. Havha arali vha nga ḽa hoyu munna, Abangadla le ndoda. vhuvhini vha bva lwa tshoṱhe. Ezolweni abangeke baphinde babuyele ezolweni. Amen. Fhulufhelo ḽo fhulufhela dziṅanga Uthembe izinyanga, izinyanga. ḽi a fhela. Fhulufhelo ḽo themba maḓi Themba amanzi. ḽi a fhela. Fhulufhelo ḽo themba zwitanda Themba imithi. ḽi a fhela. Iyaphela. Amen. Psalm 37 verse 3. Amen. 37 verse 3. Hallelujah. Ri fhano kha ḓuvha ḽa vhuḓi. Lapha namhlanje elangeni elihle. Ro ṱangana na mashaka ashu a Mbombela. Izihlobo zethu ezisuka eMbombela. Vhomme ashu na vhakomana vhashu na dzikhaladzi dzashu. Bomama nabosesi nabobhuti. Ro ṱanganela Jesu wa Nazareta. Jesu. Ipfa iwe wo dzula hanefho. Lalela uhlele kanje. 37 verse 3. 37 verse 3. Fhulufhedza Yehova u ite zwivhuya. Themba uJehova wenze okulungileyo. Ndi hone shango ḽi tshi ḓo vha hayani ha u ḽo lala. Zone ngokukholeka. ukukhuleka. U songo tsha fhulufhedza vhathu. Abantu. Fhulufhedza Yehova u ite zwivhuya. Jehova wenze okulungileyo. U songo tsha fhulufhedza thambo ye wa i hunga. Ungathengi intambo lesesiswini sakho. U songo fhulufhedza mushonga wo wa ṋewa wone. Ungathengi umuthi lowanikwa wona. Fhulufhedza Yehova u ite zwivhuya. Jehova wenze okulungileyo. Ndi hone heḽi shango ḽi tshi ḓo vha hayani ha u ḓo lala. Apha ezweni kuthule. Amen. Ḓifhelwa nga Yehova u ḓo ṋea zwine mbilu yau ya humbela zwone. Jehova ikhona azakukunika ukufisa kwenhliziyo yakho. Amen. U ḓifhelwe nga hoyu we a u vhidza. Ngaye lo wakubizela. Jesu wa Nazareta. Nazaretha. Wo dzula nga u tou ralo. Nje. Haleluya. Wo ḓa u tshi pfi u muita zwivhi, u sa thu hangwelwa zwivhi, ḓifhelwa nga hoyu. Fikile lapha maybe uyizona ungathathelelwa izono manje sithokozise ngoJehova. Wo ḓa u na thaidzo. Lapha maybe unenkinga. I nga vha ya vhulwadze, Maybe uyagula. i nga vha ya ṅwana, Maybe umntwana uyahlupha. u nga vha mufumakadzi, munna wawe a tshi u rwa nga maanḓa. Maybe mama indoda yakho yakushaya too much. Ḓifhelwa nga Yehova, Thokozise kuJehova. u ite zwivhuya. Yenze okulungileyo. Ndi hone shango ḽi tshi ḓo vha hayani ha u ḓo lala. Manje nokukhuleka. Amen. Thudzela dzinḓila dzau kha Yehova, u mu fhulufhedze, ene u ḓo shuma. Indlela yakho kuJehova umthembe yena uyakusebenza. Ipfa wena, Lalela wena. arali u na mulwadze, Awunesifo sakho. thudzela kha Jehova. Arali milenzhe i tshi zwimba, thudzela kha Jehova. Amen. Nga vha na ṱhoho ine a imi, isa kha Jehova, ene u ḓo shuma. Ṋamusi ndi ḓuvha ḽa vhuḓi ḽa uri u vhofhololwe afho dzidzhogoni, afho he wa vhofhiwa hone, u vhofhololwe kha masiari a ḓuvha ḽa nga Jesu wa Nazareta. Ṋamusi ri ḓo vhona zwimangadzo. Isimangaliso. He wena u songo ḓi dzhia u mbombela, ḓi dzhia u phanḓa ha Jesu wa Nazareta. Jesu a khou vhofholola. Ai, u songo dzhia uri ṋamusi wo ḓa kha ḓuvha ḽa nyonesano. Wo vhidzwa kha Jesu. Ṋamusi u nyaga u vhofholola. Iwe muita zwivhi, ṋamusi zwivhi zwi a hangwelwa. Ṋamusi wa vha na vhukhethwa. Yo ṋedzea maanḓa a muya mukhethwa. Uyu Jesu wa Nazareta. Thudzela. Haleluya. Thudzela dzinḓila dzau kha Yehova. Fhulufhedze ni ḓo shuma. Amen. Nga vho sina tshelede yo isa vhana tshikoloni. Thudzela. Fhulufhedze ni ḓo shuma. Amen. Vhaṅwe vha khou ṱuwa vha khou ya muṱanganoni. Iwe u khou sala. Amen. Thudzela kha Jehova. A u linda dzinḓilani dzau dzoṱhe. Ṋamusi ndi ḓuvha ḽa vhuḓi ha Jesu wa Nazareta. Amen. U ya mangadza Jesu wa Nazareta. Ri fhano ngaye. Ro kuvhangana na mashaka ashu, ro kuvhangana na dzikhonani dzashu, ri tshi khou ḓela u ḽa muvhili wa Jesu wa Nazareta. Zwiḽiwa zwo lugiswa ngei ndi zwone, mara iḽa Jesu. Thembe namhlanje nezihlobo zethu nabosesi bethu kuzodla indoda bangokuJesu. Bathi ukudla kwenyama kulungisiwe lapha ekhishini. Bathi lapha phakathi sibuye kuzodla indoda bangokuJesu waseNazaretha. Amen. Wonga wo ḓela tshimima tshine tsha khou yo vha hone matshelo. Mara hai khona. Wo ḓela mbofholowo ya lini na lini. Bathi hayi umlilo umcimbi lozoba khona kusasa. Hayi wena khohlwa ngomcimbi. Awuyena umcimbi wokuvalelisa ngakusasa. Kodwa uyena uJesu waseNazaretha. U na mini tshi no khou ṱhupha? U na mini tshi no khou shengedza? Ndi mini tshi no khou ṋea thaidzo? Ndi vhulwadze? vhuṱungu ndi thaidzo ndi mini munavhuyi vhabebi vho ṱuwa vhoṱhe wo sala u ṅwana woṱhe thudzela wo sala na mini haleluya ḓuvha ḽavhuḓi ṋamusi ngauri ri ye kha jesu wa Nazareta ene muṋe wa vhutshilo amen vha ḓivha vha ḓo ḓiphina nga maanḓa u ya mangadza jesu amen masiari avhuḓi amen a vhusuṱo a ṱaḓulu u tshi khou nela mbiluni dza vhone amen tshi ṅwananga mphe mbilu yau amen mudzimu wa tshimangadzo mudzimu hoyu ane ra khou mu tevhela haleluya u khou ṱoḓa iwe a tshi ri ṅwananga vhuya vhuya mutwana vhuya vhuyele hafha u ḓo rabelela u hangwelwe zwivhi malwadze a fhele thaidzo dzi fhele dzule hayani u eḓele u hone. Enhle namhlanje sihleli lapha kunemvula enethayo imvula yasezulwini Amen. enethela kuzinhliziyo zabantu labahlele lapha azobanika konke lokho izinhliziyo zabo zikufisayo Thi mase utholile uJesu uthole ubumnandi basezulwini uthole ukuthethelelwa kwezono ulale kulelizwe wena usebumnandini awulala nje ulale usebumnandini awuhamba uhambe usebumnandini awukavuma ukuthi inhliziyo yakho inethelwe ngaleyo mvula lenethayo namhlanje Ṋamusi kha masiari a ḓuvha ḽa namhlanje emini amen wo hanganea jesu wa nazareta u fhano fhulufhedza yehova u ite zwivhuya amen awusenalo ithemba Yes. themba kuJehova isebenzise indlela zakho kuJehova wena wenze okulungileyo u songo hanganea nga nga zwine zwa khou bvelela ungakhathazeki ngalokho konke kwenzekayo lavhelesa kha jesu wa nazareta Bheka kuJesu u songo lavhelesa kha malwadze ano khou thuthela Bheka izifo lavhelesa kha jesu wa nazareta Bheka uJesu u waseNazaretha thudzele kha ene Bheke u kuye mu fhulufhedze Ethembe ene u ḓo shuma Uyakusebenza. amen i vhona thaidzo wo i fara Yabona inkinga bengiyiphethe ngesandla u i pose kha mudzimu Ngene kuJesu u ime kule u lavhelesa wena ubonele ubheke u thembe zwa uri jesu wa nazareta Uthembe ukuthi uJesu u khou ya waseNazaretha shuma uyakusebenza. muvhofhololi u khou vhofholola Uyakukhulula. mutshidzi u khou ya tshidza mutandululi wa thaidzo u khou tandulula Qeda inkinga eqeda ngayo u nge jobo mani o ima u nge jobo a ri ndi a ḓivha zwa uri mulamuleli wanga u ya tshila Na ṋamusi kha masiari a ḓuvha ḽa Namhlanje emini a ima o ima nga maanḓa nga maanḓa ngauri hafha ri khou tshumedza maanḓa Sishela amandla amen evangeli ndi maanḓa a u tshidza vhoṱhe vha tendaho abalokholwayo amen ṋamusi arali u tshi tenda Namhlanje mawukholwa heyo thaidzo i ya fhela Uyaphela. hangwelwa zwivhi u ya hangwelwa wana vhukhetho ḓo vhu wana arali u tshi tenda uri jesu wa nazareta u afha amen o dzhena hafha u khou mona mona o lavhelesa mbiluni yau ḽa Uyabheka inhliziyo u khou lavhelesa mbiluni yau ḽa nga fhaḽa a thi ḓivhi zwo ri wo ima nga ngenona a thi ḓivhi zwo ri o ima nga hafhaḽa a thi ḓivhi zwo ri u vhukati ha vho riṋe na mara jesu wa nazareta u hone Ametha khona phakathi kwethu amen a ri tendi zwine ra zwi vhona nga maṱo Esikubonayo hezwi ri zwi vhonaho nga maṱo ndi zwa tshifhinganyana Emehlo kwesikhathanyana hezwi zwine ra sa zwi vhone ndi zwa lini na lini vhofholowa muthu wa hashu u wane jesu wa nazareta Kumele uJesu amen arali vha nga tenda zwino afha Awukholwa namhlanje jesu u ya bebiwa mbiluni yau phakathi kwenhliziyo amen arali a nga bebiwa Angazalwa phakathi ḽiṱaḓulu ḽoṱhe ḽi a kwenhliziyo ḽi vhuya kha iwe. Amen. Mukhotsi, Murwa na Muya Mukhethwa vha ita vhudzulo kha iwe. Amen. Indodana Yes. nomoya oyingcwele bayabuya bahlale lapho kuwe. Amen. Masiari ya ḓuvha ḽa ṋamusi. Amen. Ḓifhelwa nga Yehova. Sithokozise U kuJehova. ḓo ṋea zwine mbilu yawe ya humbela zwone. Ufisayo ngenhliziyo Amen. yakho. Ni songo tsha ḓifhelwa nga zwa nnḓa. Ni ḓo ni ḓifhelwe nga munna wa tshifhambano. Munna wa mangadzi zwanḓani. Jesu wa Nazareta. Amen. Ai Jesu wa mangadza mani. Ṋamusi u khou nyaga iṅwe mbilu ine ya ḓikumedzela, ine ya ḓiṋekedzela, ine ya tenda zwa uri Jesu murwa